Hola, ¿qué tal mis hermanos? Bendiciones. Buenas noches. En esta hora quiero darle la gracia a nuestro Señor Jesucristo por permitirme estar de nuevo con todos ustedes aquí en la grabación de este video. Quiero en esta hora solidarizarme con los hermanos de La Palma por lo que está pasando en este momento con ese volcán. Y quiero mandarle un abrazo desde lo más profundo de mi corazón y decirle que vamos a creerle a Dios, vamos a confiar en Dios. Desde aquí le mando un abrazo grande, porque sabemos la situación que están pasando en este momento. Eh, Dios tiene el control, el único que puede apagar ese fenómeno se llama Jesucristo. Y creo que el único que tiene el poder de quitarle la violencia a ese monstruo de la naturaleza se llama nuestro Dios. Es Jehová Dios de los ejércitos. Vamos a hacerle un clamor a Jesucristo para que Dios tenga misericordia y Dios ya le quite la violencia y sea apagado por el poder de su palabra. Yo le creo a Dios y confío en su poder. También quiero solidarizarme con los hermanos que están pasando por inundaciones en este momento, porque el mundo está, la tierra está revuelta, no sabemos qué está pasando, pero mis hermanos tenemos que orar más para que Dios tenga misericordia de lo que está sucediendo en el mundo. Vamos a leer un versículo de la Biblia que siempre que están sucediendo estos fenómenos y estos problemas, pues yo trato de que hablemos a través de la palabra. Mis hermanos, vamos a buscar la Biblia. Si no la tienen cerca, búsquenla por favor. Y vamos a abrirla en el libro de Jeremías. Jeremías 25, versículo 32. Jeremías 25, versículo 32. Y dice así: la palabra del Señor se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Así ha dicho Jehová de los ejércitos: he aquí que el mar irá de nación en nación, y grande tempestad se levantarán de los fines de la tierra. Y yacerán los muertos de Jehová en aquel día, desde un extremo de la tierra hasta el otro. No se echarán, no se endecharán, ni se recogerán, ni serán enterrados, como estiércol quedarán sobre la faz de la tierra. Bendito y alabado sea el nombre poderoso de nuestro Señor Jesucristo. Mis hermanos, creo que es tiempo de que comencemos a encontrarnos con nuestro Señor Jesucristo. Yo creo que es tiempo de que ya pongamos la mano en alto. Yo creo que ya es hora de que comencemos a pensar y a reaccionar, porque las cosas que están pasando en el mundo son muy difíciles. Y como ustedes podrán saber, el único que tiene el control de todo lo que está pasando en este mundo ahora, en este momento, se llama Jesucristo. Hermano, son muchas las cosas que están sucediendo año tras año. Hemos tenido 3 años muy difíciles. 3 años muy difíciles. Miren lo que está sucediendo ahora con ese volcán. Hay que ver lo que está sucediendo con ese volcán. Lo nunca he visto, porque hay volcanes que en realidad han erupcionado, pero no han tenido la violencia que tiene este volcán. ¿Y quién es el único que puede tener el control de esto, hermano? El único se llama Jesucristo. Miren las inundaciones, cómo están las inundaciones por todos los lados, con la violencia que el agua pasa, inunda y se lleva cosas, carro, coche, todo lo que encuentre por el medio se lo lleva. Vamos a tener conciencia, mis hermanos, por más que ustedes quieran ignorar la cosa, el único que puede hacer algo por la tierra, por sanar su tierra, se llama Jesucristo. Vamos a hacer un alto en la vida, vamos a parar, vamos a detenernos, vamos todos a ponernos en oración
Porque Dios lo dice en su palabra, si se humillara mi pueblo, dice el Señor. Vamos a humillarnos delante de la presencia de Dios. Porque nosotros mismos a veces tenemos culpa de las cosas que están pasando en la tierra, nosotros mismos. Porque hay muchas de las cosas que hacemos que no le va al medio ambiente. Entonces yo creo, mis queridos hermanos, cuántas veces es necesario hacer un alto en la vida. Pues yo creo que todas las veces que sea necesario para poder reencontrar el camino. Todas las veces que sea necesario debemos de hacer un alto en la vida para reencontrar el camino, mis hermanos. Para tomar la fuerza y para poder continuar y replantearte dónde estás, para continuar, dónde estamos, de dónde venimos y hasta dónde queremos ir. Debemos replantear nuestra situación, mis hermanos. Hacer un alto no significa que te quedes estancado o que te quedes estancada. No, significa que por fin estás dando el permiso de escuchar la voz de tu alma. Vamos a replantearnos, mis hermanos, vamos a humillarnos, vamos a orarle a Dios, a hacer un alto en la vida. Debemos a veces seguir la canción que canta nuestro corazón, porque cuando tú oras, Dios obra. Cuando nosotros oramos, Dios obra. Número 23:19. Dios no es hombre que mienta, ni hijo de hombre para que se arrepienta. Confía en Jesús. Porque Jesucristo tiene pensamiento de bien y no pensamiento de mal para nosotros. Aunque muchas veces no podamos entender, mis hermanos, aunque muchas veces no podamos entender las cosas que nos tocan atravesar, cuando aún sin entender, cuando menos te lo espera, Dios cumple su promesa, porque Él siempre cumple. Él siempre cumple. No permita que nada te quite el sueño. No permita que el enemigo siembre pensamiento de cobardía ni de miedo en tu mente. Nunca lo permita, mi hermano. Dice el Señor en esta hora. Que no permita que el enemigo te quite el sueño. Y tampoco permita que el enemigo siembre miedo ni temor en tu mente, dice el Señor. Dice el Señor, con mi espíritu te he ungido. La gloria sea para Cristo nuestro Señor Salvador. Nadie te puede detener cuando tú pones tu fe en nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Dice el Señor, quiero mostrarte el camino que verás con tus ojos espirituales. Recuerda que no estás solo. Tiene un Padre Celestial que te ama. Reúnete y encuentra personas que sean pesimistas, que sean pesimistas en tu vida. O no, perdón, no es la palabra. Aléjate de personas que sean pesimistas. Esa es la palabra, perdón, mis hermanos. Y acércate a personas con buenos y nobles sentimientos que te llenen tu corazón de humildad. Y deja que Dios te abrace. Deja que Dios te abrace y llegará a la altura que tú nunca imaginaste. La gloria sea para nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Y si el enemigo te confronta, mi hermano, recuerda que tiene a Dios y que siempre estará contigo. La gloria sea para Dios. Y que no hay problema en este mundo que Dios no pueda resolver. Ay, Padre mío, Señor amado, te entrego a mis hijos y a los hijos de todos los hermanos que están conectados en este momento. Te pido que nos envíes tu bendición, Señor, y que nos abras puertas de milagro, Espíritu Santo. En esta hora, Padre amado, Dios de gloria, amado Rey,
En el nombre poderoso de Jesús, Espíritu de Dios, estamos delante de tu presencia con un corazón contrito y humillado, Dios, para pedirte que seas, Señor, tú tomando el control de todo lo que esté pasando en nuestras vidas en este momento. Te pedimos, Espíritu Santo, que tome el control de nuestras vidas, Espíritu Santo. Que tú, Señor, seas sanando tu tierra, Espíritu de Dios. Espíritu Santo, perdona nuestro pecado si en algo te hemos ofendido, Señor. Calma tu ira, Espíritu Santo de Dios, porque sabemos que tú eres bueno. Espíritu Santo, que tú eres santo, misericordioso y milagroso, Señor. Te pedimos que en esta hora, Señor, que tú nos abraces, Señor, que tú envíes tus ángeles a cuidarnos y a proteger nuestros hijos, donde quiera que estemos, donde quiera que vayamos, Señor. Que sea tú supliendo cada una de nuestras necesidades, Señor, que en estos momentos estamos pasando por situaciones muy difíciles, Señor, y que el único que tiene el control de ella eres tú, Señor. Pero nosotros, Señor, nos postramos delante de ti, Espíritu Santo, y abrimos nuestros brazos, Señor, creyendo y confiando y esperando ese abrazo de amor, ese abrazo de paz, ese abrazo de consolación, Señor, que tú nos puedes dar. Ayúdanos, Señor, donde haya, Señor, intranquilidad, paz, Dios mío. En esta hora te pedimos, Espíritu Santo, que guíe nuestros caminos, Señor, que cuide a nuestros hijos, que los libre de todo peligro, Señor, de toda maldad, de toda malicia del enemigo y toda obra de Satanás, Espíritu Santo. Que tú, Señor, envíe unción a nuestras vidas, Señor. Que rompa cadena, pudre mugre, desata nudo, destruye ataduras, Señor. Que todo yugo se pudra a causa de la unción, Espíritu Santo de Dios. Que en esta hora, Espíritu Santo, Padre amado celestial, visita nuestros hogares, visita a los hermanos que están conectados en este momento, Señor. Desciende con tu poder, Espíritu Santo, desciende con tu poder de gloria. Visita, Espíritu Santo, Señor. Visita, Señor, la isla de La Palma, que en estos momentos, Señor, te necesitan, Rey de gloria. En este momento te necesitan, Espíritu Santo de Dios. Toma el control, Dios mío, Espíritu Santo, y apaga, Señor, ese volcán que con tanta violencia está, Señor, dejando, Señor, esa isla enterrada, Señor. Toma el control, Dios mío, y líbralo a ellos de todo peligro, Señor. Pero ya apágalo, Señor, Dios, que solo tú lo puedes hacer, mi Dios. Espíritu Santo, dicen que puede durar de 1 mes 80 días, pero yo sé que el tiempo es tuyo, Señor, es el mejor, Espíritu Santo de Dios. Te lo pedimos en el nombre poderoso, Señor. Te lo pedimos en el poderoso nombre de tu amado Hijo, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén y amén. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, amado Dios, poderoso Rey de gloria. Gracias te doy, Espíritu Santo, porque tú eres santo, eres poderoso, bello y misericordioso. Bendito sea tu nombre. Señor, estamos aquí. Te pedimos, Señor, que sea tú ayudando, Señor, que te des, Señor, enviando tus ángeles, Espíritu Santo, que envíe legiones de ángeles a cuidarnos, acompañarnos, a protegernos, a guiar nuestros pasos y nuestras vidas, Señor, y que supla cada una de nuestras necesidades, Dios mío, y que nos mande paz, Señor, esa paz que traspasa entendimiento, la buscamos en ti, Señor. Muchas gracias, Señor. En esta hora, mis hermanos, voy a leerle una palabra de parte de Dios. Cuando llegan los problemas y cuando llegue el dolor, mantén tu corazón en paz y solo confía en mí, dice el Señor. Bueno, mis hermanos, como siempre saben, este video ha llegado a su final. Por favor, suscríbanse a mi canal. Necesito que por favor mis hermanos se suscriban a mi canal, que toquen la campanita para que siempre estén activando las notificaciones y compartan este video. Será hasta el próximo video cuando estaremos de nuevo con todos ustedes. Muchas gracias y que el Señor les siga bendiciendo grandemente.